Tere, minu nimi on siis Jaanika ja enne kui ma oma slaidide juurde lähen, siis ma tahan teile rääkida ühe väikese loo. Kunagi mina käisin ühel koolitusel ja üks koolitaja ütles mulle seal koolitusel, et tead Jaanika, et igapäevases elus, kui sa ringi käid ja loed erinevalt artikleid ja raamatuid ja tutvud uute inimestega ja vaatad üldse maailmas ringi, siis see mõte, et kui sa loed mingit uut informatsiooni ja mõtled oma peas mingit uut asja lugedes, et ma seda juba tean, siis su aju lõpetab uue informatsiooni vastuvõtmise. Ja selle peale ta siis ütles mulle, et aga pigem on mõistlik küsida enda käest näiteks uusi raamatuid lugedes, artikleid lugedes, inimestega tutvudes, koolitustel käies, et mida ma selle teema kohta veel võiksin teada. Ja hästi lihtne soovitus, aga kahjuks me igapäevaselt unustame selle tihti ära. Ja ma siis tänaseks päevaks ja edaspidiseks teile soovin ka rohkem seda küsimust, et mida ma selle teema kohta rohkem võiksin teada. Aga et siis ma esindan täna sihtasutuse Innove õpetaja ja koolijuhi täienduskoolituskeskust. See koolituskeskus sai loodud 2015. aasta mais ja ma annan ülevaate kiirelt, mida me seal siis teeme ja missuguste koolitustega tegeleme. Et meie siis oma tööst tugineme elukest õppestrateegiale ja viime otseselt siis ellu seda teist punkti pädevad ja motiveeritud õpetajad ning koolijuhid. Lihtsalt natukene taustaks teile. Ja meie peamine fookus on hästi tugevalt suunatud juhtide arendamisele, kuna nemad on need inimesed, kes siis sellise suurema kursi ühel organisatsioonile võtavad ja selle suunas siis kogu meeskond edasi viivad. Tegeleme alustavate juhtidega, ma räägin natukene osadest programmidest hiljem ka täpsemalt, et meil on alustavate juhtide arenguprogramm, juhtide järelkasvu arenguprogramm, võrgustike juhtide ja professionaalsete õpikogukondade eestvedajate arenguprogramm, samamoodi õppejuhtidele on meil arenguprogramm ja tegeleme ka mentorite väljaõppe ja järeltegevustega ning korraldame ka igasuguseid teissuguseid juhtimisalaseid koolitusi. Nüüd võib-olla natukene sellest alustavate koolijuhtide arenguprogrammist, et see on siis pilt esimesest lennust, kus nad külastavad Londoni kooli ja peamine eesmärk siis programmis, nagu te ka saate siit slaidilt lugeda, et nad mõistaksid oma rolli õppimise juhina ja oskaksid siis koolis luua head keskkonda õppimiseks ja tõhusaks juhtimiseks. Ja et nad siis oleks ka pühendunud oma koolis koolielu juhtimisele. Ja alustavate koolijuhtide arenguprogrammi said, sinna saab ka endiselt veel kandideerida, et hetkel jookseb teine lend. Me võtame ka vastu kolmanda lennu ja see alustab 2017. augustil. Ja sinna siis saavad kandideerida õppeasutuste juhid, kes on tegutsenud alla aasta. Samuti on meil juhtide järelkasvu arenguprogramm. Kui nüüd eelmine programm on natukene rohkem tehnilisem ja spetsiifilisem, siis see järelkasvu programm on pigem veidi filosoofilisem, et kuna sinna programmi on kutsutud inimesed erinevatelt elualadelt, taustamõttes on seal nii õpetajaid, kohalike omavalitsuse inimesi, kui ka näiteks toiduainetööstuses tegutsenud inimesi, et siis anda nagu sellist haridusfilosoofilist mõtlemist tausta neile ka. Esimene lend seda programmi on lõpetanud juba ja teine programm alustab siis 2017. aasta teisel poolaastal. Ja esimesse programmi võib-olla näitena lihtsalt oli meil 95 kandideerijat ja siis vastu võeti 10 inimest. Ja peale selle, et nad siis külastavad mitmed erinevaid Eesti koole ja püüavad aru saada, mis Eesti haridusmaastikul toimub, me siis külastasime koos nendega ka Londoni koole. Samamoodi on meie jaoks hästi oluline see, et koolides ja kooli organisatsioonis, kui sellises tekiks väga tugev õppimis- ja õpetamiskultuur just õpetajate ja koolijuhtide seas ja seetõttu me siis ka toetame erinevate koolimeeskondade sündmusi ja samamoodi ka haridusvaldkonna võrgustike koolitusi ja erinevaid tegevusi.
Koolimeeskondade õpiürituste läbiviimist toetame siis järgmistel teemadel. On haridusvaldkonna üldised suundumused, haridusuuendused, kaasava hariduse põhimõtted, perioodi haridusprioriteedid, töökorraldus, töösuhted, töökeskkond, töökliima ja töötajate hindamine. Et sisuliselt, kuidas see siis toimub, on see, et koolimeeskond peab kirjutama ühe projekti, see projekt saadetakse Innovesse ja siis toimub hindamine ja siis vastavalt sellele projektile siis jagatakse ka raha. Samamoodi arendame ja toetame erinevaid võrgustike, et oluline on see, et õppimine toimuks nii võrgustike sees kui võrgustike vahel. See kuuluvad erinevad mittetulundusühingud ja erinevad ainesektsioonid, et erinevate arendustegevuste jaoks on siis võimalik samamoodi lisarahastust projektipõhiselt taotleda. Et käib siis samamoodi nagu eelmise punkti juures, et tuleb kirjutada projekt ja siis vastavalt sellele toimub toetamine. Ja viime siis veel erinevatele koolimeeskondadele läbi erinevaid õpipäevi, seminare, koolitusi ja nii edasi. Tegeleme ka kutseõppeasutuste õpetajate kompetentsi hoidmise ja tõstmisega. Viime läbi erinevat täiendusõpet, eesti keele õpet ja loodud on ka kutseõppeasutuste õpetajate täiendusõppe korralduse mudel. Ja üks teema veel, millega meie keskus tegeleb, on õpetaja ameti üldine väärtustamine ja atraktiivsuse tõstmine. Et ilmselt seda pilti, mis siin ees just faktide näol teie ette jõuab, olete te varem ehk juba näinud. Aga et meid siis kõige enam puudutas see esimene punkt, et vastavalt Talisele siis ainult 14% õpetajatest tunnevad, et õpetaja amet on ühiskonnas väärtustatud. Me natukene läksime selle teemaga sügavamale ja korraldasime kevadel uuringu õpetajaameti kuvand ja atraktiivsus 2016. Ja siit ma olen välja võtnud lihtsalt ühe tulemuse, mis sealt tuli, mis tegelikult natukene pani ühelt poolt ka mind ennast üllatuma. Et kui te näete siin, siis need rohelisega, te näete ilusti lugedalt, on ju? Ei näe. Et sinine tulp on siis 16-19-aastased üldhariduskoolide õpilased. Punane või oranžikas värv on bakalaureuse üliõpilased. Siis roheline on üldhariduskoolide kutseõppeasutuste õpetajad. Ja lilla on Eesti elanikud vanuses 35-50. Ja küsimus siis oli, et milline on õpetaja ameti maine sinu või teie jaoks. Ja üllatavalt on see, et õpetajad ise hindavad oma mainet madalamaks kui need teised uuringus osalenud grupid. Et siin on selline ühest küljest natukene kurb pilt, aga teisest küljest kindlasti koht, millega tuleks edaspidi tööd teha. Aga ma jätan selle mõtte praegu siia õhku. Ja ühest küljest siis me peame tegelema ka sellega, kuidas ühiskonnas rohkem inimestele teadvustada seda, millega üks Eesti õpetaja koolis tegeleb ja seeläbi siis seda atraktiivsust aidata tõsta. Et koolis tihti peale vanemad ei tea, millega õpetaja tegeleb või vähemalt on vanematel tekinud selline natukene omamoodi pilt sellest on ju, et mida õpetaja koolis teeb ja tihti peale vanemad arvavad, et nemad teevad täpselt, kuidas see koolis õpetamine peaks käima, eks ju. Et natukene sellise ühiskonna teadlikkuse tõstmisega ka, et mis tänapäeval koolis toimub ja mida see õpetaja töö endast kujutab. Ja võib-olla, mis siis sellised loetelu osadest asjadest, mida me selle jaoks teeme, on siis sise- ja väliskommunikatsioon programm õpetajatele ja üliõpilastele õpetajameti tutvustamiseks, aga need on sellised vähesed asjad, mis ees ootavad. Võt nii, ma nüüd käisin hästi kiiresti ja põgusalt üle selle, millega me tegeleme ja mis koolitustega me tegeleme. Mingid konkreetseid kuupäevi ilmselgelt teile ei annud, aga kui te lähete Innove koduleheküljele ja siis sealt alte leiate õpetajate areng ja koolijuhtide areng, siis selle alte leiate erinevad inimesed, kes erinevate valdkondade koolitustega tegelevad ja konkreetsed koolitused ilmuvad ka HITSA koolituskalendris, et sealt on hea silma peal hoida meie tegevustel. Võt nõnda ja see on minu poolt praegu kõik. Aitäh! Et aitäh Jaanikale selle kiire ülevaate eest, et kõigil siis
vaba ligipääs tutvumaks siis Innove pakutavate koolitustega